إن الله وملائكته يصلون على النبي، صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шо, мехка эфире «Иман» яха программа. Тахан вай программе дакъа лоацаш ва-кх МагӀалбика исламски университета хьехархо вола Ваденаькъан Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, марша воагӀалва хьо. Ӏалайкум салам. Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Ӏабдул-Мажид, Мухьаррам бутт хӀанз ма чакхбаьнна ба ер, юххьанца дӀаболабаларца, наха, да, Ӏашура ди хьатӀадарца, цхьацца хаттараш хул-кх, къаьстта хӀанз МуӀавията е Ӏаьлай даьр яц хилча, юкъе хам болаш ба тӀом белгалбе тхона яхаш. Къаьстта цу хана хул из дукха хаттар. ХӀанз белгалде вайна, Ӏабдул-Мажид, юххьанца из тӀом дӀаболабалар бахьан. ТӀом ала йиш йолаш бий из, из белгалдеш. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد ذي الخلق العظيم وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين والتابعين على نهجهم إلى يوم الدين. Вайна ма харра, асхьабашта юкъе лийга долаш дола хӀамаш, Даьла раьза хилва царна, чӀоагӀа лоравала везаш я. Вай санна дараш хӀаьта а, царна тӀехьа хьакхашта довларагӀа, хьакхашта дош аларагӀа лорадала дезаш хӀамаш да. Асхьабаш, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дуккха къамаьлашкахьа белгалбаьха, эггара дикагӀбараш ба аьнна, Веза хинна волча Дала Къуръан чу а, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хьадисашкахьа а белгалбаьха ба. ТӀаккха хӀанз хийла тахан, кхы тахан хьадоладенна дац из, хӀанз вай мехка тахан хила тарлу из, вешта хьона, да, Ӏарбий мехкашкахьа из тарих, бусалба наьха тарих, истори довзаш хинна мехкашкахьа тхьовра денз хьадоагӀаш да из, цу асхьабашта хьакхашта болаш, цхьабола асхьабашта яппараш еш, хьакхашта царна тӀехьа ер нийса хиннав, ер гӀалат хиннав, укхо ер харцахьа даьд, укхо ер хӀама дар царна, ер даькъаза ваьннав яхаш царна тӀехьа хьакхашта болаш хӀамаш дувцар дукха хиннад. Цудухьа асхьабашта юкъе лийга долаш дола хӀамашка къаьстта Ӏали ибн Аби ТӀалибаи, Даьла раьза хилва, МуӀавия ибн Аби Суфьянаи шиннена юкъе нийсденнача хӀамагахьа, вай умма, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, умма, бусалба нах кхаь даькъе бекъабеннаб. Рафида яхаш тоаба я, шиӀиташ аьле оал вай царех. Цар МуӀавията наӀалт кхайкаду, МуӀавията яппараш ю, Даьла раьза хилва, МуӀавията яппараш е йиш яц, МуӀавията наӀалт кхайкаде йиш яц. ХӀана аьлча МуӀавия пайхамара, Даьла салам хилда цунна, асхьабех сахьаби ва. ТӀаккха иман дилла мел волча сага наьна воша ва, вай наьна воша ва, халул муъминин аьле оал цох. ХӀана аьлча пайхамара, Даьла салам хилда цунна, фусам-нана Умму Хьабиба, Рамла бинт Аби Суфьян, иман дилла мел волча сага нана я, цун воша ва МуӀавия. Цул совгӀа МуӀавия, цо иман диллар дӀа, Макка йоаккхача дийнахьа гучадаьккхад цо иман. Иман диллар цу дийнахьа гучадаьккхад цо. Цхьабакъда иман дилла-м хиннав со цул хьалха а оалаш хиннад цо. ДӀа Хьудайбияте, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Къурайш тайпан цар сулхь баьча хана, цу хана бусалба дин бакъдола дин долга ха а хайна, иман дилладар аз, цхьабакъда сай даьх лоархӀ ца веш, гуш ца доаккхаш хьулдир аз, аьнна, аьннад цо. ТӀаккха цо иман диллача хана денз царна из пайхамара, Даьла салам хилда цунна, вахьийна тӀа тешаме а ваь, хийла пайхамара, Даьла салам хилда цунна, шийга Къуръан дессача, из вахьий дӀаяздеш хиннаб, а вахьий дӀаяздайташ хиннадац цхьа моллагӀа волча сагага. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хийла МуӀавия хьавеха аьле, хьа а вихте, Къуръан дӀаяздайташ хиннад, вахьийна тӀа тешаме ваь хиннав из. ТӀаккха пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ший асхьабашта тӀехьа хьакхашта бийлтабац. ТӀехьагӀа иман диллараш бий, царга тӀехьа хӀама оалийташ хиннадац пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хьалха иман диллачарга. «لا تسبوا أصحابي», аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна, са асхьабашта яппар ма елаш. «فوالذي نفسي بيده», са дегӀ доаллахьа долча Даьлах дув буъ аз, «لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه». Аз сай дегӀ доаллахьа долча Даьлах дув буъ шоана, шогӀар сага дӀа Ухьуд лоам, мел боккха лоам ба из, беций, тахан Макка бахача наха гуш боккха лоам ба-кх из. Ухьуд лоам миссел дошо доаллахьа долаш, Из дошо оаш Даьла наькъа тӀа дӀадахийтача, царех, цу асхьабех саго мудд, и цо сагӀийна мудд, мудд яхар цхьан коа чухьа Ӏаш дилла долаш дола ялат да, цхьан коа чухьа Ӏаш дилла долаш дола даар да из. Са асхьабех цхьан сахьабечо сагӀийна муддага, цу муддагара ах муддага тӀехьа кхоачаргба бац шоана, оаш Даьла наькъа тӀа дӀабохийташ бола Ухьуд лоам миссел долаш дола дошо, аьннад пайхамаро, Даьла салам. Из хьанга аьннад пайхамаро, Даьла салам? Халидага аьннад цо из, да, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфаца из тосвеннача хана. Халид воккха сахьаби ва-кх из, веций, Халида достиженеш, Халида толамаш мел чӀоагӀа доккхий да, Персий, Румий паччахьалкхенаш йохаяра, цига бусалба дин дӀачудаккхара эггара доккхагӀа долаш дола бахьан да ала йиш йолаш иззал воккха турпал хиннав Халид. ХӀаьта а Халида цхьан дийнахьа Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфаца гӀадъяьккхача хана, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф хьалха иман диллачарех ва, ялсмаленца кхаъ баьккхачарех ба, тхьовра духхьал иман диллачарех ва. ХӀаьта а пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Халида бехк баьккхаб Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфацара цо гӀулакх дохадар бахьан долаш. Цхьан дийнахьа Абу Бакраи Ӏумараи юкъе хӀама тоссаденначул тӀехьагӀа Ӏумар бакъ а хиннав хьона, хӀаьта а Ӏумарга гӀадъяьхай пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Вац са сахьаби, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Оаш массанеца хьо харцлу яхача хана, бакълу хьо яхар ва ер. Оаш массанеца хьо соца иман ца дуллаш, оаш массанеца соца керастал даьча хана, соца иман диллар ва ер, маца вутаргва оаш сона ер яхаш, чугӀо баьб пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Абу Бакр Сиддикъа, Даьла раьза хилва, халахетар даьраш. ТӀаккха тӀехьагӀа иман дилла болаш бола асхьабашта тӀа мегаш дац пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, хьалха иман диллачарга хӀама алар, царна тӀа уж хьакхашта болар, тӀаккха вай малаш тахан асхьабашта тӀа хӀама ала. Тахан МуӀавиятан тӀа хӀама оалаш волаш вола саг, Даьла раьза хилва МуӀавията. МуӀавиятан тӀа хьакхашта волаш вола саг, МуӀавият бехке ва аьнна оалаш волаш вола саг, МуӀавията даьр даь хила веза из. МуӀавията толамаш доккхий да чӀоагӀа. Пайхамара замангахь, Даьла салам хилда цунна, Абу Бакра замангахь, Ӏумара замангахь, Ӏусмана замангахь. Цул тӀехьагӀа Ӏали ибн Аби ТӀалиб дӀа а ваьнна, Даьла раьза хилва цунна, хилафатан из тӀавенаш цо доал даьча 20 шерагахь МуӀавията даьр де дукха хӀама деза. МуӀавията даьр де а даь, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, сахьаби хилар яхаш дола дарже дӀа а кхаьча, цул тӀехьа ваьнна саг вий, цо ала деза МуӀавията хӀама. Цо аьлча товр да. Цамдер цхьабола асхьабаш раьза хиннаб МуӀавията цхьацца дола хӀамашта. Цхьацца дола хӀамашта асхьабаш раьза боацаш, инкарло яьй МуӀавията. Цхьабакъда уж малаш, МуӀавиятал тӀех хинна болаш бола асхьабаш ба уж. Цхьабакъда вай санна долаш дола нах МуӀавиятан тӀехьа, Даьла раьза хилва, хӀама алара чӀоагӀа лорадала деза. Цамдер Ӏабдуллахь ибн Мубарак яхаш воккха имам хиннав шоллагӀа бӀаьшера чу. Цунга хаьттад цхьан дийнахьа, МуӀавият ва дикагӀа е Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз ва аьнна. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз вувца ца везаш, дерригача дунен цӀихеза аль-халифатур-рашид ва аьнна, пхелагӀа вола халифат ва ала йиш йолаш, иззал чӀоагӀа дунен чу нийсхо оттаяь саг, дукха да-кх цу Ӏумара дувца, Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз. Цхьабакъда Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз табиӀинаш лоархӀаш ва. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз 61-гӀча шера мара дунен чу ваьнна вац. 101-гӀча шера дӀакхалхав из. Дала мукъалахь, тӀехьагӀа из Ӏумар вувцаргва вай, вувца тоам болаш, чӀоагӀа воккха Даьла дика лай, чӀоагӀа нийсхо еш паччахь хиннав из Ӏумар. Из Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз дикагӀа ва е МуӀавият дикагӀа ва аьнна хаьттад Ӏабдуллахь ибн Мубаракага, хӀана аьлча Ӏумара хотимат чӀоагӀа ма хиннай. Дуне дита-дита шин шера уммата гӀулакх деш лаьтта саг ма вий Ӏумар. ТӀаккха шек хиннабац дӀахетташ бараш, цу Ӏумар дикагӀа ва аьнна адам дий аьнна. Цига дув биар йоах Ӏабдуллахь ибн Мубарака. Аз Даьлах дув буъ, МуӀавията пайхамара уллув, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, гӀазоте цо водача хана цун говрий мержаш баха болаш бола дом дикагӀа ма бий Ӏумарал, аьнна, йоах цо. ХӀана? ХӀана аьлча пайхамарца уллув волаш, аьнна, белгалдаьккхад цо. Пайхамарца уллув волаш гӀазоте из водача хана цун говрий мержаш баха болаш бола дом дикагӀа ма бий, аьннад цо, Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазизал дикагӀа ма бий, безагӀа ма бий, аьннад цо. Из фу яхар да? ХӀана аьлча пайхамара, Даьла салам хилда цунна, сахьаби ва из. Пайхамара уллув хиннав из. ТӀаккха тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа цу МуӀавията, цун хотимат муха хургйолаш хилча, из, Дала лорадолда вай, цо шуӀиташ яхача тайпара, из декъаза ваьнна саг хургволаш хилча, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, из вахьйина тӀехьа тешаме вергвацар. Цул совгӀа, дӀа Абу Бакро, Даьла раьза хилва, ший доалана тӀавоагӀача Шаме гӀазот де аьнна эскараш арадоалийтача хана, эггара хьалха арадаьлийтача эскара хьалхаваьккхав цу МуӀавията воккхагӀа волаш вола воша Язид ибн Аби Суфьян. Цу эскара юкъе волаш, цу ший вешийна уллув а латташ, Абу Бакр, Ӏумар замангахьа цу ший вешийна тӀехьа латташ, боккха цу ший вешийна оагӀув а болаш, цу Шам мехка гӀазоташ даргахьа чӀоагӀа боккха толам баьккхаб цо. Цул тӀехьагӀа Ӏумар замангахьа цун воша дӀаваьнначул тӀехьагӀа, Дамаске доал деш хиннав цун воша. Ӏумара, из Язид дӀаваьнначул тӀехьагӀа, е МуӀавия доал де тӀаоттаваьв, а Ӏумар вайна вовзан вий, Ӏумара цхьа моллагӀа тӀа мича оттаваьв. Доал де аьнна тӀа мича оттаваьв Ӏумара, хьалвари, Ӏовари, дӀавари. Цул тӀехьагӀа Ӏумар дӀа а ваьнна, дӀа Ӏусман зама хьаэттачул тӀехьагӀа Ӏусмана еррига Шаме караеннай цунга. ХӀана аьлча, МуӀавията доалан кхелла хиннав Дала. Цудухьа Ибн Ӏаббаса оалаш хиннад, Даьла раьза хилва цунна, Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса: «ما رأيت أحدا أخلق للملك من معاوية». МуӀавиятал чӀоагӀагӀа доал дара Дала кхелла кхы цхьаккха вайнавац цунна. «إن معاوية لخليق للملك», аьле оалаш хиннад цар. МуӀавията-м Дала доалан кхелла ма вий. «هذا كسرى العرب», оалаш хиннад Хаттаба Ӏумара, Даьла раьза хилва. Ер вай Ӏарбий Кисра ва, оалаш хиннад цо МуӀавията. Иззал чӀоагӀа доал дара аьттув болаш, цхьа воккха политик волаш, чӀоагӀа хьаькъале волаш, цхьа сабаре волаш, сатийна волаш, цхьа хӀайба йолаш чӀоагӀа хиннав МуӀавия, Даьла раьза хилва цунна. Ӏаьло ше тӀехьа, Даьла раьза хилва цунна. Ӏаьлаца царна тӀемаш хиннадий цун, Ӏаьлаца царна юкъе ца кхеташ хаттараш лаьттадий. ХӀаьта а Ӏаьло, Даьла раьза хилва, цу Сиффине тӀом беш шоаш цӀабахача хана цхьаболаш бола Иракъ ахӀлоша шуӀийташ цунна яппараш йолайича: «لا تكرهوا إمارة معاوية، فوالذي نفسي بيده، لو فقدتموه لرأيتم الرؤوس تندر عن الكواهل مثل الحنظل», аьнна. МуӀавията доал ца дезаш ма хилалаш, МуӀавият ца везаш ма хилалаш. Аз Даьлах дув буъ шоана, МуӀавият тахан вецаре, дӀа акха пасташ тӀера дӀаухаш санна, акха пасташ, акха харбазаш аьле оал-кх вай. Акха харбазаш тӀера дӀаухаш санна, белажаштара кортош дӀаухаш гургдар шоана. Са яр да аьлча, хиннад царна юкъе, тӀемаш хиннад царна юкъе, цхьацца ца кхеташ хаттараш хиннад, цхьабакъда хиннад эздий. Эздий долаш тӀемаш хиннад царна юкъе. Из берригаш болх Дала дий хьона, цу Ӏали ибн Аби ТӀалиба заманга из оттабар. Жамале хинна болаш бола тӀом а, Сиффине хинна болаш бола тӀом а МуӀавиятацара. ТӀаккха хаварижашца хинна болаш бола тӀом а аль-Хилафату р-Рашида йолча заманга нийсдаьд из Дала. Из Ӏусман вера, цул тӀехьагӀа Ӏали ибн Аби ТӀалиба, Даьла раьза хилва, цу фитнат ахӀлошца царна хьийга долаш дола, цул тӀехьагӀа из Ӏаьла вера, цу аль-Хилафату р-Рашида, да, ший хьадисага белгалъяьккхача цу заманга, цу ший хьадисага белгалбаьнна хулафаий заманга нийсдаьд из, Веза хинна волча Дала санна, тӀехьа тӀайоагӀача заманга уммата юкъе цу тайпара дуккха хӀамаш легаргдолаш ма дар, дӀахо никъ мишта бе беза, фу де деза, мала де деза. ХӀана аьлча, вайна ма харрий, дӀа пайхамара, Даьла салам, дӀаболабаь болх, цул тӀехьагӀа Абу Бакра, Ӏумара, Ӏусмана, дӀахо денгара ди массаза дола тоабеш, алсам боаккхаш, дӀабихьа болаш болх, из болх иштта дӀабахача деррига дуне дӀалоацаргдолаш хиннад бусалба нах. ТӀаккха из деррига дуне бусалба нах дӀалаьцача дунен чухьа керастанаш баха ма безий, бусалба керастал шаккхе хила дезаш ма дий дунен чу. Даьла хьикмато лахад из иштта. ТӀаккха бакъо харцо хила еза укх дунен чу. ТӀаккха тӀемаца царна е бусалба нах эшалургбоацилга шоаш хайначул тӀехьагӀа, хӀа, ераш вовший лотабе беза, ераш вовший баха беза, ераш вовший къовсабе беза, ераш дунен тӀехьа баха беза. Ераш цхьа цхьоагӀо, цхьа барт а болаш, ераш дӀа мел латтача хана, цхьа имам, цхьа паччахь волаш, ераш дӀа мел латтача хана, ахана духьал вай овталургдац аьнна, иштта дӀа Ӏабдуллахь ибн Саба яхаш вола цхьа жугтий мунафикъ саг юкъе а ваьккха, цо шуӀийти тоаба тӀехьа а яьккха, тӀаккха из Ӏусман вийна, тӀаккха из Ӏусман вийначул тӀехьагӀа из Ӏусман зулам деш вийнав. Ӏусман, Даьла раьза хилва цунна, пайхамарца юххьанца иман а дилла, ший доалахьа мел долаш дола рузкъа Даьла элчанна, Даьла салам хилда цунна, наькъа тӀа, Даьла наькъа тӀа дӀадахийта саг ва Ӏусман. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ший йоӀ, боча ший йоӀ маьре дӀаена, юххьанца денз царна пайхамара уллув а латташ чакхваьнна, 82 шерага кхаьча воккха саг хиннав из, вувча хана зулам деш чӀоагӀа къиза вийнав из Ӏусман. Вийнараш а керда тӀем дилла болаш бола нах ба, хьаькъал доацаш, лоаца хьаькъал долаш хинна болаш бола нах ба. ТӀаккха вийнав хьажола бетта чухь, хьурмате болаш бола бетта чухь, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хьарам чухь, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, маьждига чу дӀа ца вохийташ, Ший ийцача Биъру Рума яха гӀучара хий ца эцаш, хи хьегавеш, чӀоагӀа къиза дий хьона вийнав Ӏусман гӀучара. ТӀаккха из вийначул тӀехьагӀа шоаш фу дергда ца ховш, корзагӀбаьнна. ТӀалхьа, ТӀалхьат ибн Ӏубайдиллахь, Зубайр ибн ал-Ӏаввам, Ӏаиша, Хьафсат, дӀахо МуӀавият, Ӏамр ибн ал-Ӏас, дӀахо болча асхьабаш, шоаш фу дергда ца ховш, дӀакорзагӀбаьннаб, дӀакорзагӀбаьнна, сов чӀоагӀа корзагӀбаьнна, сихбенна, шоаш фу дергда ца ховш, иштта тӀаккха тоабаш хьахиннай, тоабаш хьахинначул тӀехьагӀа ши тоаба хьахиннай, да, Жамали, Басратера, Куфатера ши тоаба. Куфатера тоаба Ӏали ибн Аби ТӀалиба тоаба я, Басратера тоаба ТӀалхьатий, Зубайрий, Ӏаишатий тоаба я. ВаллахӀи, тӀом бе аьнна лаьрхӀа хиннабац цунаш, араболча, валлахӀи, тӀом бе лаьрхӀа хиннабац. Ераш Ӏусман вийнараш хьаллувцаш, царгара чӀир лаха аьнна уйла йолаш арабаьнна хиннаб уж. Уж укх сахьате барт бахачул тӀехьагӀа, цу массанеца шоашкара чӀир лохаргйолаш ма дар, шоашта къизал тӀаоттаергйолаш ма дар, ераш вӀашка лотабе беза аьнна, цу бухаташа, цу Даьла моастагӀаша, цу Ӏабдуллахь ибн Сабаъ яхаш вола цу Даьла моастагӀчои, цун тӀехьара тоабано, ераш дӀа бийша бадача хана, шин даькъе бекъа а бенна, шиннен тӀом тӀабихьаб цар. Ахарна хийттад, ахар шоашта тӀом тӀабеннаш санна. Ахарна хийттад, ахар шоашта тӀом тӀабеннаш санна. Иштта хьагӀайтта, бийсанна, бийша бадача хана цхьаккха хӀама, гунахь доацаш, вижа уллача хана цхьаккха тӀом тӀабеннаш, Ӏа фу ду ца ховш, хьайна тӀавенар малув ца ховш, хьай лотар малув ца ховш, дӀакегавале латаволва-кх хьо, иштта дӀай-хьай лийттаб, Жамале этта тӀом иштта эттаб. 10 000 саг Ӏоволлав цу Жамале хиннача тӀемагахь. Боккхий асхьабаш. ТӀалхьат ибн Ӏубайдиллахь цу тӀемага вежав, Зубайр ибн ал-Ӏаввам цу тӀемага вежав, Ӏаиша цу тӀемага ювргйолаш хиннай, Даьла раьза хилва царна, Ӏали ибн Аби ТӀалиб сов чӀоагӀа фийла хиннав мара. Ший Даьла кхолламца аьле оалаш хиннад Ӏаишата. Ший Даьла кхолламца оалаш хиннад Ӏали ибн Аби ТӀалиба. Ер ди бӀаргагуллехьа, ер ди тӀадаллехьа, 20 шу хьалха дайна далар тхо. Даггара, уж нах цар юкъе озабаь бецаре, уж цу юкъе нийсбенна бецаре, из хӀама доацаш, бӀаь эзараш нах лергболаш хиннаб цига. Ахар даггара уж юкъе озабежехьа, иззал хӀама хиннад цига. ХӀана аьлча Ӏодахар цӀена цӀий хиннад, Ӏусмана цӀий, Даьла раьза хилва царна. Вийнар воккха саг хиннав, воккха саг яхар, воккха халифат хиннав, зулам деш наькъа тӀа вийнав. ТӀаккха из вийначул тӀехьагӀа цун цӀий ца лохаш, цун чӀир ца лохаш, Ӏелургболаш хиннаб асхьабаш. Цунна тӀа сов чӀоагӀа корзагӀбаьнна, цхьабакъда, цун чӀир лахара наькъаш, цун чӀир лахара наькъаш тайп-тайпара хийттад цар. Ӏаьлас сабар де яхад. ТӀалхьата, Зубайра сабар ца деш сиха лохаргьяр вай яхад. МуӀавият дӀа Шаме доккха эскар тӀехьа долаш, тӀаккха цу Ӏусман ибн Ӏаффана даь-веший воӀ ма вий МуӀавият. ТӀаккха доккха эскар тӀехьа да цунна, тӀаккха цул совгӀа из Ӏусман вийначул тӀехьагӀа цунна тӀайийха коч, цунна сесаге дӀадахийта долаш да пӀелгаш. Из Ӏодихьад ан-НуӀман ибн Башир ал-Ансари яхаш вола сахьабичо Шаме Ӏодихьа. Цига маьждиге вӀашагӀкхийтта, из бӀаргагуш, тӀаккха из Ӏусман вер дӀа а дувцаш укхо, белха а белхаш, дувнаш дуаш, оаха Даьлагара дув буа чу а даха, тхоай цӀагӀа, тхоай дезалца Ӏоховшаргда ма дац тхо, тхоай дезалца ирс эцаргда ма дац оаха, лувчар тӀера доаккхаргда ма дац оаха, цкъа Ӏусмана чӀир лаххалца яхаш, иззал чӀоагӀа дувнаш дуаш, Даьла духьа, Даьла духьа арабаьнна нах хиннаб уж. Цхьабакъда иджтихӀадаш баш-баш, раъйаш баш-баш хиннай. Цудухьа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, белгалдаьхад асхьабий заманга лелаш дола хӀамаш: «لا تقوم الساعة حتى تقتتل فئتان عظيمتان من المسلمين دعواهما واحدة», аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Къемат ди оттаргдац шоана бусалба наьха йоккха ши тоаба вӀашка латталца, вӀашка, шин тоабано тӀом баллалца, «دعواهما واحدة», аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Цу шинне яхар цаӀ хургда аьнна. ЦаӀ хургда, аха. Цар лехар, цу шинне лехар цаӀ хургда, Даьла духьа лехаргья цар яхар да из. Цхьабакъда наькъаш баш-баш хиннад. Цудухьа Ӏали ибн Аби ТӀалибагахьа бокъо хиннай, Ӏали ибн Аби ТӀалиба ши маьл оттабу. ХӀана аьлча цун иджтихӀад нийса хиннад, цун раъй нийса хиннай, бокъо цунгахьа хиннай, дукхагӀбараш цунна тӀехьа хиннаб, цунна халифат хиларца байӀат динай. МуӀавията маьл лу, цхьабакъда цун иджтихӀад, цун раъй гӀалат лаьрхӀай дукхагӀболча Ӏалимнаха. Цхьабакъда маьл лу цунна. ХӀана аьлча пайхамара аьннад, Даьла салам хилда цунна: «إذا اجتهد الحاكم فأصاب فله أجران». Хьакимо иджтихӀад даь, Даьла духьа къахьийга цхьан хӀаман тӀа, хьаэттача цхьан хаттара тӀа, цо цунна царна никъ бича, цо баь никъ нийса хилча, Веза хинна волча Дала ши маьл лу цунна, Даьла духьа цо иджтихӀад дари, цун иджтихӀад нийса хилари. «وإذا اجتهد فأخطأ فله أجر واحد». ИджтихӀад даь, цун иджтихӀад гӀалат хилча, Дала цхьа маьл лу цунна. ХӀана, Даьла духьа иджтихӀад даьдар цо, Цхьабакъда из иджтихӀад гӀалат хиннадар аьнна, Дала бехказло лу цунна, хӀана аьлча гӀалатагӀа Дала духьал лораваьвац цаӀ а саг. Пайхамара ше, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хийла иджтихӀадагахьа, пайхамаро дӀа Бадре хинна болаш бола, есарал лийца болаш бола нах цо дӀамукъаболийтаргахьа, е дӀа Табуке пурам деха тӀабаьхкачарна цо пурам даларгахьа, иштта цу мо долаш дола хӀамашка хийла пайхамаро, Даьла салам, иджтихӀад даь, пайхамара хьукам даьчул тӀехьагӀа бехк боаккхаш Дала аяташ доссадеш хиннад. Цамда асхьабаш гӀалат болаш хиннабий? Хиннаб. Асхьабаш гӀалат болаш хиннаб, Даьла раьза хилва. Цхьабакъда хиннабац вай санна гӀалат болаш. ИджтихӀадага гӀалат болаш хиннаб уж. Вешта духьал вай деш дола гӀалаташ дий, царех Веза хинна волча Дала лорабаь хиннаб уж. Мичча тайпара бале а, адамаш да уж. ГӀалат Дала тарлуш. Даьнна дий царгара гӀалат? Царгара гӀалат даьнна дале, تلك أمة قد خلت. Из хьалха дӀадаха долаш дола уммат да, цар шоаш жоп лургда, со мала ва царех хӀама ала аьнна. Иштта хила деза вай уйла. Цамда Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз, Даьла раьза хилва цунна, тхьовра вай вийца, цунга хаьттар йоах, Ӏали ибн Аби ТӀалиба замангахьа хинна долаш дола тӀемаш, цига Ӏайха долаш дола асхьабий цӀийш, асхьабаш цу тӀемашта юкъе лаьца долаш дола дакъа хьоахадаьчул тӀехьагӀа, хьажал, Ӏумара жоп мишта деннад: تلك دماء طهر الله منها أيدينا فلا نلطخ بها ألسنتنا, аьннад цо. Веза хинна волча Дала доккха ираз денна, шоайгара вай кулгаш лорадаь долаш дола, Ӏайха долаш дола цӀийш да уж, вай метташ бехдаьддац вай царца, аьннад цо. Цамда ахӀлу сунна вал джамаӀа яхача тоабан Ӏакъидатагахьа асхьабашта тӀехьа хьакхашта вала йиш яц, асхьабашта яппараш е йиш яц, асхьабашта хӀама алара сиха вала йиш яц. الإمساك عما شجر بين الصحابة. Асхьабашта юкъе лийга долаш дола хӀамай ший багара мотт лорабар, ший дегара уйла лорадар. Ер-м хӀанз асхьабашта юкъе нийсденна долаш дола хӀамаш тхьовра дийшача наха дийца мишта дийцад ераш аьнна. Вай дувцаргдацар ер тахан, Ӏилман наӀараш йийллай, Ӏилман наӀараш йийллай, тахан баш-баш тоабанаш хьаюкъе йолаш латт. ТӀаккха, Даьла раьза хилва, МуӀавията тӀа хӀама ала хьакхашта волаш саг коравоагӀа, Ӏали ибн Аби ТӀалиба тӀа хӀама ала аьнна хьакхашта волаш саг коравоагӀа. Цамда эггара хьалха вай ахӀлу сунна вал джамаӀа яхача тоабан Ӏакъидат мишта хила деза цу хӀамангахьа? Вай никъ мишта хила беза, вай уйла мишта хила еза, вай фу де деза цу хаттаргахьа, вай малагӀа тайпа никъ бе беза аьнна, хьалха дӀабелгалдар духьа вай дӀаяха мара-м, тхьовра зама яларе, хӀанзчул 20 шу хьалха хинна йолаш йола зама, 15 шу хьалха хинна йолаш йола зама хилча-м, валлахӀи, де дезаш хӀама дацар. Дийцад дац хьалха баха Ӏалимнаха хьашт хилча мара. ХӀана аьлча, цун Ӏа ниӀ йийллачул тӀехьагӀа, валлахӀи, лоаца хьаькъал долаш бола нах, валлахӀи, Ӏилма доацаш болаш бола нах хьакхашта баьле, цу хӀамангахьа къамаьлаш де болалу. Цамдара рафидаташ санна, шиӀиташ санна МуӀавията наӀалт кхайкадац вай, Даьла раьза хилва. Насиба яхача тоабе нийсса цу рафидата тоабан духхьал араяьнна Ӏали ибн Аби ТӀалибаци, цун дезалци, пайхамара, Даьла салам, цӀен нахаци моастагӀал деш. Царна наӀалт кхайкадеш. Е цар санна Ӏали ибн Аби ТӀалиба наӀалт кхайкадац вай. Ӏали ибн Аби ТӀалиб везагӀа ва йоах вай, Даьла раьза хилва. МуӀавията ше оалаш хиннад. Ӏали ибн Аби ТӀалиб вийнав аьнна хабар кхаьчача, вийлхар йоах МуӀавия, Даьла раьза хилва цунна. Сесаго, ай, селхан цун тӀом баьб, тахан велхаш ма вагӀий хьо аьлча, Дала дӀаяккха хьо аьнна, аьлар цо, со сенна велх сенах хов хьона. Бусалба наьха тахан карардаьнна Ӏилма цу Ӏали ибн Аби ТӀалиба эзделле, цун къонахчалле бахьан долаш велхав со аьнна, аьлар цо. Хьо везагӀа вий, Ӏаьла везагӀа вий хьо аьлча, Далла лорув со аьле, оалаш цо. Ӏаьла аьттехьа вац со аьнна. ХӀана бу Ӏа цун тӀом аьнна аьлча, аз цун тӀом бац аьле, оалаш цо. Аз тӀом бац, со Ӏусмана чӀир лаха араваьннав. Ӏусмана чӀир лаха ара а ваьнна, хьанийсденна хӀама да ер аьле, оалаш хиннад цо. ТӀаккха Дала мукъалахь цун тафасилаш, цун подробносташ ювцаргья вай, керттера дар вай, фуд вай, фу ала доахк аьнна аьлча, асхьабаш, уж боккхий нах ба, уж Даьла боккхий овлияаш ба. Царна юкъе хӀамаш лийгад, царна юкъе лийга долаш дола хӀамаш цар эздий долча тайпара чакхдаьхад. Вай санна тахан эсала булаш, гӀийбаташ деш, доацар дувцаш, доацар тӀакхеллаш, иштта леладаь дац цар хӀамаш. Цар Сиффине баьча тӀемага дӀаэтта тӀом бора цар, йоах. ДӀаэтте тӀом бора цар, ламаз ха яьнначул тӀехьагӀа дӀаэтте царна ламаз дора цар, йоах. Ши тоаба я, бусалба наьха ши тоаба я, вӀашагӀ. Ӏаммар ибн Ясир, Даьла раьза хилва, вийначул тӀехьагӀа шиннара дӀаэтта, цунна тӀа дакъа ламаз дир цар, йоах. Дакъий хьаэначул тӀехьагӀа тӀом соца а бийя, шоай дакъий дӀа а дехке, тӀаккха тӀом беш хиннаб цар, вовший белха а белхаш. Цхьан бусалба воша вож бусалба воша вийначул тӀехьагӀа велха а велхаш, Даьлагара гешт дар дехаш. КорзагӀа баьнна иштта шоаш. Иштта цу тӀемага нийсъенна моттиг ма йий, дийна тӀом бора цар бийсан, вӀаши хьоаша ухар яхаш. Бакъ да, цхьана Ӏохайше, кӀаьдбенначул тӀехьагӀа тур дувгӀа хоза вовший тӀом бора цар, тӀаккха бийнаш бетташ тӀом лотар уж, тӀаккха хьаийце йост еттар цар вовший, кӀаьда бале Ӏохайше, тӀаккха дахар дийнар дувца Ӏоховшар уж. ТӀаккха кӀаьдбенначул тӀехьагӀа юха салаӀаш, юха хьагӀайта тӀом беш хиннаб цар. Эздий дегӀамаш хиннад уж. Цудухьа цхьан дийнахьа Абу ЗурӀа ар-Рази яхаш имам хиннав шоллагӀа бӀаьшера чу. Цун хезав МуӀавията яппараш еш воагӀаш цхьа саг хезав цунна. Хьавел вазий, хьатӀавийхар цо из. ХьатӀавийха, хьанна яппараш еш воалл хьо, аьнна, яхар цо. МуӀавията раьза вац цо, Ӏали ибн Аби ТӀалиб везагӀа ма хиннавий, Ӏали ибн Аби ТӀалиба моастагӀа мишта да цо, Ӏали ибн Аби ТӀалибаца доал къувса мала хиннав из, аьнна, из волавелча, يا هذا, аьнна, яхар цо. رب معاوية رب رحيم, аьнна, яхар цо. Хьай хьанех, яхар цо. МуӀавията Даьла къахетаме Даьла ва хьона. وخصم معاوية خصم كريم. МуӀавията довхо вий, аьнна, яхар цо, Ӏали ибн Аби ТӀалиб. Эздий довхо ва хьона из. فما دخولك بينهما. Хьо малув, аьнна, аьлар цо, иззал воккха волча шин сага юкъе чугӀерта. Хьо малув? ТӀаккха Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиза, Даьла раьза хилва, чӀоагӀа дагадоагӀаш хиннад из хӀама, цхьан бийсан гӀа бӀаргадайра цунна, аьнна, аль-Хьафиз ибн Касира доаладу-кх, «Аль-Бидая ва ан-Нихая» яхача жай тӀа, пайхамар волча чуваьлар со, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар волча со чуваьлча, цун йисте Абу Бакр вагӀар, Ӏумар вагӀар, салам денна Ӏохайра со царна йисте, цхьан цӀагӀара ниӀ хьайийлла, цхьа саг хьааракхайкар, Ӏали ибн Аби ТӀалиби МуӀавияти шиъ хьачувеха. Ӏали ибн Аби ТӀалиби МуӀавияти шиъ дӀачувигар цӀагӀа, ниӀ дӀатӀакъайлар, цхьа ха яьннача гӀолла дукха ца говш, вела а велаш, иштта гӀозваьнна волаш, Ӏали ибн Аби ТӀалиб хьаараваьлар, Даьла раьза хилва цунна. «أدي لي ورب الكعبة», йоахар цо. Со бакъ волаш дӀадийрзар тхона юкъе этта долаш да хӀама, КаӀбат доалахьа йоахаш, Даьлах дув буъ аз, яхаш, хьаараваьлар, йоах, Ӏали ибн Аби ТӀалиб. ТӀаккха цхьа ха яьннача гӀолла МуӀавият хьаараваьлар, велаш волаш, векаш волаш, гӀозваьнна волаш. «غفر لي ورب الكعبة», гешт дир сона, КаӀбат доалахьа йоахаш, Даьлах дув буъ аз. ТӀаккха тӀом дӀаболалуча хана ший, аьлча, юххьанца уж фитнаташ дӀадолалуча хана, дӀа Жамале хинна болаш бола тӀом а, Сиффине хинна тӀом а дӀаболалуча хана асхьабаш чӀоагӀа кхерабенна хиннаб. Дуккха асхьабаш цу фитнаташта юкъе ца болхаш Ӏийна массайтта эзараш асхьабаш хиннаб цу замангахь. Дукха мел болаш бола асхьабаш, ер фитнат да, укхаза бакъвар, харцвар малув хац, со укх юкъе гӀоргвац аьнна, дукха бола асхьабаш юстарбаьннаб. Цхьабакъда тӀехьагӀа Ӏали ибн Аби ТӀалибга бакъо йолга хайначул тӀехьагӀа, Ӏали ибн Аби ТӀалибга бакъо йолга хайнац цар, Ӏаммар ибн Ясир укхун эскара юкъе волаш вийнав. А пайхамара, Даьла салам хилда цунна, вай хьоахадергда из, Дала мукъалахь: «يا ويح عمار تقتله الفئة الباغية», аьнна хиннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Цхьан дийнахьа, дӀа маьждиг доттача хана, асхьабаш цхьацца кирпишка хьакхухьача хана, Ӏаммар демийла ваьккха, лакхача дегӀа волаш хиннав Ӏаммар. Ӏаммар демийла ваьккха, ши кирпишка хьа воагӀаш бӀаргавайча пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цун тӀера доам дӀа а баьккха: «ويح عمار تقتله الفئة الباغية. عمار يدعوهم إلى الجنة وهم يدعونه إلى النار», аьнна хиннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Маьрша, хӀай Ӏаммар, галъяьннача тоабано вувргва-кх. Ӏаммара ялсмале бу яхаш царга, цар Ӏаммар жожагӀате озавеш. ТӀаккха цудухьа Ӏаммар ибн Ясир укхун эскара юкъе волаш верца белгалдаьннад Ӏали ибн Аби ТӀалиб бакъонна тӀа хиннав. Цхьабакъда цу хьадисах, цун гуча долаш да маӀан кхетадаь, ераш ялсмален ахӀлой ба, дӀабар жожагӀатен ахӀлой ба, дӀабар жожагӀате бахаб аьнна кхетаде йиш яц. Цхьабакъда вай кхетадеш дар фуд, Ӏаммар Ӏали ибн Аби ТӀалиб эскара юкъе волаш вийнав, хӀаьта бакъо Ӏали ибн Аби ТӀалиб хиннав. Цул совгӀа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, «تمرق مارقة من الناس على حين فرقة من الناس، يقتلها أولى الطائفتين بالحق», аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. НахагӀара цхьа тоаба араэккхаргья, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Хаварижий тоаба я из. Цу Ӏали ибн Аби ТӀалиба эскара юкъе дӀакъоасташ йола хаварижий тоаба я из. Нах бекъабеннача хана ши тоаба юкъеенна, ши тоаба вовший тӀом беш болча хана, цхьа тоаба галъэккхаргья, цхьа тоаба араэккхаргья, цу шин тоабанагӀа бакъ йолча тоабано юргья из тоаба, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха хаварижаш тур хьакхар, хаварижаш боабаьр Ӏали ибн Аби ТӀалиб ва. ТӀаккха цу юкъе пайхамара, Даьла салам хилда цунна, вийца волаш вола цхьа дӀа баламат, цхьа белгало йолаш, цхьа мухаддаж аьле оал цох, из саг кораваьв царна. Цига белгалдаьннад царна Ӏали ибн Аби ТӀалиб бакъонна тӀа волга. ТӀаккха тхьовра юххьанца дӀаюстарбаьнна асхьабаш барий, фитната дӀа а къаьста, юстара баьнна болаш бола асхьабаш дехке баьлар йоах. Ӏаьла царна шоаш ара ца болара а, цу Ӏаьлий оагӀув шоаш хьал ца лацара а, бехке баьннаб. Лоацца аьлча, Ӏали ибн Аби ТӀалиб, Даьла раьза хилва, бокъонна тӀа хиннав, бокъо Ӏали ибн Аби ТӀалибага хиннай, Ӏали ибн Аби ТӀалибо сабар де, сиха ма ле яхад, укх сахьаташка кӀеззига фитна дӀадижача гӀолла, нах кӀезига хьаметтабаьхкача гӀолла, царех Ӏусман вувча метташка дакъа мел лаьцачар, хӀара хьал лоацаш чӀиллохаргья вай, хӀанз вай сиха далча, йихи да цар вай дӀакийгадаре, цар тайпаш, цар тоабаш корзагӀа йоахаш, дукхача бусалба наьха вайца йиъ Ӏодахийтаре мара укхунна хьабала пайда бац, со халифат хилча, аз яхар де, аз бокъо сога йитта, самосуд йитта, аз дий хьона лохаргья бокъо, чӀиллохаргья лаха езача хана, яхад Ӏали ибн Аби ТӀалибо. Из бакъ хиннад, из бахьан долаш Ӏали ибн Аби ТӀалиб бакъ ва цу хаттаргахьа, цун ши маьл лу, дӀахо МуӀавията, цун тӀехьара эскаре царна бехказло лу, цар иджтихӀад Даьла духьа хиннад аьнна оал вай, царна йола маьл соцабу вай, дӀахо хинна долаш дола хӀамашкахьа царна юкъе кхы хӀама ца оалаш, шортига вай багара мотт вай дагахьара уйла лораю. Даьла раьза хилва, Ӏабдул-Мажид, баркал. Ӏабдул-Мажид, вай хӀанз вай дӀахо тӀом белгалбе оттабе, ха дукха гаьнаргья вай, хӀанз юххьанца хаттараш оцу белгалдеча хана, ховш вар со, хӀана аьлча дукха хӀама да цунгахь белгалде дезаш, дукха, эрсий меттала аьлча, подробности шорти, уж хьабелгал ца дича доалац, кхетаргвоацача тӀемагахь. Да, мукъалахь вай ха хуле, тӀайоагӀача программе дале, гарга йолча хана чухь. Из дӀахо хӀанз къаьстта ший тӀом дӀаболабалар, цу тӀемагахь йолча моттиг белгалъергйолаш. Да, букъ. Хьо вай аьттув боале, иншааллахӀ, белгалъергья. ИншааллахӀ, да, букъ. Даьла раьза хилва хьона, баркал, маьрша хилва, Ӏалайкум. Хьамсара мехкахой, экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп тохаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашо волда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي، صلوا عليه وسلموا تسليما.